Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура адырра рыланарҵәеит Аԥсны иҭакыз Георги Лукава Қырҭтәылаҟа дахьрырҭаз иахылҿиааз ацәажәарақәа инарымаданы. Адырраҭараҟны излаҳәо ала, Лукава Қырҭтәыла амчрақәа дахьрырҭаз, ари 2016 шықәса хәажәкырамза азы аҭыԥ змаз абаандаҩцәа рыԥсахра апроцесс иахәҭакын. Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура иргәаланаршәоит 2016 шықәсазы Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рыҩныҵҟатәи аусқәа рминистррақәа рнапхгаҩцәа алархәны Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәааҿы абаандаҩцәа рыԥсахра шымҩаԥысыз. Аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура иазгәанаҭоит абаандаҩцәа рыԥсахразы аӡбамҭа шрыдыркылаз Аахыҵ Уаԥстәыла анапхгара Қырҭтәыла иҭакыз ртәылауаа рхы рақәиҭтәразы иҟарҵаз аҳәара инақәыршәаны. Ари аӡбамҭа ахәшьара ҳарак арҭеит Аахыҵ Уаԥстәыла анапхгара. Аԥсны иҭакыз Лукава аԥсахразы асиа ианыз рхыԥхьаӡараҿы дыҟан, аха усҟантәи аамҭазы ақырҭуа ган дрыҭамызт еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны. Анаҩс урҭ амзызқәа амчра анырцәыӡ, Лукава Қырҭтәыла анапхгара дрыҭан. Егьырҭ ажәабжьқәа. Ашықәс ҿыц аламҭалаз Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы имҩаԥган агәырӷьаратә еилатәара. Уаҟа ашықәс аҩныҵҟа зҽалызкааз аруаа чынла ишьҭыхын, иранашьан амедалқәеи аҳаҭыртә бӷьыцқәеи. Атәылахьчара аминистр Мераб Кьышьмариа ҳазҭало ашықәс ҿыц рыдныҳәало иазгәеиҭеит, 2017-тәи ашықәс шымариамызгьы арбџьар мчқәа рҿаԥхьа иқәгылаз ахықәкы шынагӡаз. Ҳара ҳнапы иану ҳтәыла ашәарҭадара ахьчара ауп, уи азы иҳалшо зегь ҟаҳҵоит, иҳәеит аминистр. Иааиуа ашықәс азы ҳаԥхьа ишьҭоу аусқәа рацәоуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан игаз аиааира 25 шықәса ахыҵра азгәаҭара, ҩаӡара ҳаракыла имҩаԥаагароуп, иҳәеит Мераб Кьышьмариа. Анаҩс араҟа имҩаԥган аныҳәатә концерт. Ҳара иҳалшо зегь ҟаҳҵоит ҳҳәынҭқарра ахьчаразы. Ҳара ҳамоу адҵа аҳәынҭқарра Аԥсынтәыла шьала икәабо, шьала ҳаиааира иаҳҵаз убри ахьчароуп. Уаҳа ҽа дҵа ҳәа егьҳамаӡам. Иахьа акурсантцәа абра аҵара зҵо, уаҵәы-уаҵәы ашьҭахь астрой аҿы иқәгылақәо ирыдысныҳәалоит иааиуа ашықәс. Ианааиуа аамҭазы абри ҳхаҳгақәа зегьы рхы рымго ишахәҭоу еиԥш имҩаԥыргартә арра аганахьала. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахеит зықьҩыла аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Урҭ дыруаӡәкын Аԥсны афырхаҵа Валери Чачхалиа. Аҟәа араион Акаԥ ақыҭан иаадыртит аибашьҩы изку агәаларшәагатә ӡы. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. 1993 шықәса аҵыхәтәантәи сентиабртәи ажәылараан иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рхыԥхьаӡараҿ дыҟан апатриот ду, еицырдыруа аԥсуа поет Кьарчал Чачхалиа-иԥа, Аԥсны афырхаҵа Валери Чачхалиа. Иара дызгашаз ахы иқәшәеит Аҟәа араион Акаԥ ақыҭан. Аибашьра иахаҳгаз, аҵыхәтәантәи иҭахаз ҳаруаҩ иҭыԥ дықәҳамҵакәан аибашьра нҵәеит ҳәа иаҳԥхьаӡаӡом. Абра аҷкәынцәа активистцәа, ҳара Баслаҭ ақыҭа иаланхо аҷкәынцәа, даара аус рухьеит уи аганахьала. Абри иахьа уаҵәы иҟаҳамҵар, амшқәа цар, ҳара иаҳхашҭыр, апоколение игылоу иҟарҵаӡом. Ҳара иҟаҳҵароуп зегьы. Ҭорагьы ишәасҳәоит, иҭабуп даараӡа. Иҭаҳцәа абзиара шәымазааит. Валери Чачхалиа дахьҭахаз аҭыԥ ашҟа иааит иаҳәшьа, иԥшәма ԥҳәыс, иԥа Дадын, ицеибашьуаз иуацәа, иҭынхацәа. Валера Чачхалиа, Чачхал ҳәа хьыӡ ҷыдас изырҳәоз, иџьабаа рацәан Аԥсны амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара аҭоурых аҟны. Иара изныкымкәа Нхыҵ Кавказ дцахьан ҳаиашьаратә милаҭқәеи ҳареи ҳаимадара арыӷәӷәаразы. Уи аԥхьаӡа ихацыркны иртытны иаҿыз Гиви ҳәа Адлеиба, нас, иқәра аӡамкәа иԥсҭазаара далҵит. Амышьҭахь игәыгәҭаханы иҟан ԥыҭраамҭа. Ҳашьҭахь Вадим Мархолиа абри дашьҭалан, архивқәа роума, егьоума, иаҳзымԥшаацгьы рацәазар акәхап. Ну, ҳаицхырааны акакала, ҩба-ҩбала абас еидкыланы иҟаҳҵо, иахәҭоу аусоуп, иахьынӡаҳалшо инаҳагӡалоит, иаҳзынамыгӡогьы ҟалозар акәхап, ацхырааҩцәагьы ҳамоуп, аха ҳа ҳнаҩсгьы иацызҵогьы аӡә дауп ҳәа сгәы иаанагоит. Кьаршьал Чачхалиа-иԥа Валера даныхәыҷыз инаркны аԥсадгьыл абзиабара иларааӡон иаб иани. Иара данхәыҷӡаз инаркны агәымшәа ззырҳәоз, амыцхәгьы деилҟьацәан иара данхәыҷыз. Абас дыҟан, аибашьра анцоз уи зегьы ирзымдыруазар ҟалап. Ҩынтә-хынтә шьхала мацара Тҟәарчал дцан дааит, аибашьра шцоз шьапыла. Убри ааран рхы иман. Дадын Чачхалиа Валера иҷкәын иҭоуп ҳәа реиҳәеит агәаларшәаратә ҭӡы ақәыргылара аԥшьа згази иҟазҵази. Иазгәаҭатәуп Маманти Бганба, Важь Адлеиба, Фридон Ламиа, Вадим Мархолиа абас еиԥш фырхаҵарала иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рбаҟақәа рықәыргылара аус еизааԥсоижьҭеи акыр шҵуа. Уаанӡа 2001 шықәсазы Гелаев напхгараз иҭоз ақырҭуа террористцәа Георгиевка ақыҭан инҭазырхаз хәҩык рбаҟа ықәдыргылахьан арҭ арԥарцәа. Арҭ абаҟақәа авторс дрымоуп хәыда-ԥсада иҟазҵо аскульптор Мурман Кучбериа. Даур Инаԥшьба, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ашықәс ҿыц иқьырс идиныҳәалеит Урыстәыла аиҳабыра рхантәаҩы Дмитри Медведев. Адныҳәалараҿы Аԥсны Ахада агәрагара ааирԥшит иааиуа ашықәс азы ҳтәылақәа рыбжьара аизыҟазаашьақәа аԥхьаҟагьы ишҿиало азы. Урыстәыла аиҳабыра рхантәаҩы Дмитри Медведев адныҳәаларатә шәҟәы изааишьҭит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Уаҟа иазгәаҭоуп: иҳаҩсуа ашықәс азы Урыстәылеи Аԥсни аусура иацырҵеит аиҩызареи астратегиатә усеицуреи рпринципқәа шьаҭас измоу ҩганктәи аизыҟазаашьа арӷәӷәаразы. Рыҽдырҭбаауан асоциал-економикатә усеицуреи аҳәынҭқарра-бжьаратә усеицура азинтә базеи ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Ашықәс ҿыц азтәи аныҳәақәа Дмитри Медведев идиныҳәалеит Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц. Ашықәс ҿыц ҟалааит иманшәаланы, еихьӡаралеи насыԥлеи иҭәны, Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара аимадарақәа рырҭбаареи рырӷәӷәареи ирышықәсны ҳәа азгәаҭоуп аԥыза-министр иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа адныҳәаларатә шәҟәы рзишьҭит Урыстәылатәи Афедерациа афедералтә еизара анапхгара, Афедерациа ахеилак ахантәаҩы Валентина Матвиенкои Аҳәынҭқарратә Дума ахантәаҩы Виачеслав Володини рыхьӡала иҟаиҵаз адныҳәалараҿы Валери Кәарҷиа агәрагара ааирԥшуеит Жәлар Реизареи Афедерациа ахеилаки Аҳәынҭқарратә Думеи русеицуразы иазԥхьагәаҭоу апланқәа еиҳагьы алҵшәақәа аадырԥшып ҳәа Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара аусеицура аҟны. Хәышықәса ицоз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рышьҭахь иаартуп аимҳәа ду аҿагыларазы Гәылрыԥшьтәи ареспубликатә диспансер. Аартра иалахәын Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Ҵахнакиа, Жәлар Реизара адепутат Алхас Џьынџьал, амедицинатә усҳәарҭақәа рҳақьым хадацәа. Ахәышәтәырҭа шеиҿкаау атәы ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Аимҳәа ду аҿагыларазы Гәылрыԥшь араион аҿы иҟоу ареспубликатә диспансер аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа рылагахьан 2012 шықәсазы. Усҟан аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны акәын араҟа аусурақәа шцоз, аха ианаамҭаз аартра залымшеит, иагыз иабзаз ахьцәырҵыз иахҟьаны. Ареспубликатә биуџьет ахарџьала адиспансер ӡыла ианеиқәдыршәа, ашҭа акәша-мыкәша андырҽеи ашьҭахь ауп официалла аартра аналыршахазгьы. Ареспубликатә диспансер аартра иалахәын агәабзиарахьчара аминистр, араионтә хәышәтәырҭақәа рҳақьымцәа, адиспансер аусзуҩцәа. Иаҭааз зегьы ирҳәон шьҭа араҟа аусура иаҳа ишыманшәалахо, алшарақәа зегь шаԥҵо амедеҳәшьцәа русуразы. Зегьы-зегьы иҭабуп даараӡа ҳәа расҳәарц исҭахуп. Иҟаҵоу маҷӡам, иҟаҵамгьы ауп, аха ҳаҩналар, ашьшьыҳәа инаҳагӡалоит, иаргьы ҟаҳҵалоит, ҳаргьы ҳаҩналан гьамала аус ҳауеит. Аус инадкыланы иацсҵарц исҭаху убри ауп, зегьы даара иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Ҽаанбзиала шәнеиааит, ҳазҭало ашықәс ҿыц аманшәалара шәыманы, агәабзиара шәыманы зегь рыла шәа ишышәҭаху Анцәа шәҟаиҵалааит. Адиспансер аартра иаҭааз зегьы ацаха ахҵәара ашьҭахь ауадақәа рыҩналаны ирбеит дара шеиҿкаау. Иҳәатәуп, ԥшьеихагылак змоу аимҳәа ду аҿагыларазы ареспубликатә диспансер амедицинаҿы иаҭаху амаругақәа зегь рыла ишеиқәыршәоу. Адиспансер иаднакылар алшоит 120-ҩык ачымазцәа. Убасгьы араҟа иҟоуп ахәыҷқәа рыҟәшагьы. Дара рышьҭаҵаразы адиспансер аусзуҩцәа 10 ҭыԥк еиҿкааны ирымоуп. Иазгәаҭатәуп аимҳәа зыхьуа ачымазцәа иаарту иарку аформақәа рыла ишшоу. Ус иҟоу рзы адиспансер аҿы ауадақәа хазуп. Уимоу, зынӡа даҽа ганк ала уҩнало иҟаҵоуп. Зынӡа ари ачымазара иамҽханакны иҟоу рзы иаԥҵоу ауадақәа иреиуоуп абокс ҳәа изышьҭоу аӡәы изы аҭыԥ. Иара аҩбатәи аихагылаҿы иҟоуп. Ахԥатәи аихагылаҿы ҿыцны иаадыртыз уадоуп аԥҟарҭа ҭыԥ, ареанимациатә палата ацны. Уи апроцесс иманшәаланы имҩаԥысырц азы ахәшәқәеи амаругақәеи рыла еиқәыршәоуп егьырҭ ауадақәа рыҟны еиԥш. Арентген ахьыҟауҵаша ауадагьы ахы инаркны аҵыхәанӡа иҿыцу амаҭәахәқәа рыла еиҿкаауп. Убасгьы ашҭаҿы, адиспансер иазааигәаны зҭагылазаашьа зынӡа иуадаҩу иуадаҩу ачымазцәа рзы ауадақәа ҟаҵаны ирымоуп. Уажәазы уа 12-ҩык раҟара шьҭоуп. Аимҳәаду аҿагыларазы ареспублика адиспансер аусзуҩцәа изларҳәо ала, ари ачымазара ахәышәтәразы аспециалистцәа рзымхара ыҟоуп, аха убас шакәугьы, адиспансер иазааԥсоу зус здыруа аҳақьымцәеи амедеҳәшьцәеи рнапаҿы иҟоу ачымазцәа ишақәнаго рбара рылдыршоит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашықәс анҵәамҭа аихшьаалақәа ираамҭоуп. Иҟаҵоузеи Гәдоуҭа араион аҟны ииасуа ашықәс иалагӡаны? Абри атәы иазааҭгылоит ҳкорреспондентцәа уажәы ишәыдаагало анҵамҭаҿы. Абас мҽхакы ҭбаалатәи аусурақәа Гәдоуҭа ақалақьи иааидкыланы араиони рҟны аҵыхәтәантәи аамҭазы ианцоз, абиԥара аиҳабыра рхаҭарнакцәагьы иргәаламшәозар ҟалап. Абри ауп ҳаиҿцәажәараҿы раԥхьа иргылан дазааҭгылаз Гәдоуҭа араион ахада Руслан Ладариа. Ииасуа ашықәс ҳраион азы ицәгьам ҳәа иаҳԥхьаӡоит. Избан акәзар, сынтәа акыр шықәса ҵуан ақалақьгьы араионгьы зызԥшыз аус мҩаԥгатәқәа ҳрылагеит. Инвестпрограмма инақәыршәаны ақалақь аҿы ижәбоит, аиҭакрақәа рацәаӡаны ицоит. Иахьа иубаратәы иҟоуп, иара аплан инақәыршәаны ицо аусқәа ҳаԥхьаҟа иааиуа ашықәс азыҳәан ҳрылгоит. Убри ажәлар иара ақалақь аҿы иқәынхо хара имгакәа, ӡылагьы, канализациалагьы ишеиқәыршәахо убаратәы иҟоуп. Убри аамышьҭахь иара ақалақь аҿы нас иахьа ажәларгьы ирбоит, нас хәыҷык анаиааира уадаҩгәышьоуп, аха ачҳарагьы аарԥштәуп, избан акәзар, убри ҳаналгалак амҩақәа рызегьы акатран ықәшьны иҟалоит. Асоциалтә еиҵарааӡаратәи аусхкқәа рҟынгьы араион аҟны иҟаҵоу маҷӡам. Абри дазааҭгылеит араион ахада. Сынтәа иаартын ахәыҷбаҳчақәа ҩба иҿыцны иргылаз, сынтәа идәықәҵан. Нас ақыҭақәа, Абӷархықә аспортзал ҟаҵан, Бамбора ашкол аҿы аспортзал ҟаҵан, аԥшьбатәи ашкол ахыб ԥсахын, егьи ахԥатәи ашкол аиҭарҿыцра иалагеит. Иара убас иацҵоуп аиҭашьақәыргылара, Гәдоуҭатәи амузеи зегь ҳзызԥшу, абыржәы ижәбоит аусурақәа цоит, убригьы сгәы иаанагоит ҳаԥхьаҟа убарҭ аусурақәа ахы ркәшахоит ҳәа. Гәдоуҭа араион қыҭанхамҩатә раионуп, аӡәгьы изимаӡаӡам, ҳқыҭақәа роуп еиқәзырхо ҳҵас, ҳбызшәа, ҳқьабз, иааидкыланы ҳаԥсуара. Иҟаҵоузеи анхаҩы изы Гәдоуҭа араион аҟны ииасуа ашықәс азы? Есышықәса реиԥш сынтәагьы ақыҭақәа рҿы имаҷымкәа аусқәа мҩаԥган. Уҳәозар, иҟоуп ақыҭақәа ӡыда еиқәыршәамыз, сынтәа аӡы зауқәаз, амҩақәа, ишыжәдыруа еиԥш, Лыхны ашкол аиҭашьақәыргылара иаҿуп, Џьырхәа акатран 6 километрак иқәҵоуп, уи ҳаԥхьаҟагьы иацҵахоит. Иара убас қыҭа цыԥхьаӡа џьара, нас, ақыҭа иахәаша ахы ыҟаӡам. Насгьы аӡы ахьыҟамыз ақыҭақәа, иара асовет мчра аахижьҭеи ахьыҟамыз ԥшь-қыҭак рҿы сынтәа ҳалагеит аӡымҩангагақәа рыҵаҵара, уи Абӷархықә, Кәланырхәа, Мгәыӡырхәа, Жәандәырԥшь. Уигьы апрограмма инақәыршәаны Дәырԥшьыла иаауа аӡы, убарҭгьы ӡыла еиқәыршәахоит, ҳаԥхьаҟа сгәы иаанагоит, уи аусгьы ҳалгап ҳәа. Ианакәызаалак Гәдоуҭа араион атрадициа беиақәа аман акультуреи аспорти русқәа рҟны. Урҭ еихаҳан ииасуа ашықәс азгьы. Акультура атәы ҳҳәозар, сынтәа ара ижәдыруеит, Руслан Гәбар дызхагылоу ансамбль, ахәыҷтәы ансамбль, акәашаратә ансамбль «Адац», Санкт-Петербург ақалақь имҩаԥысуаз, уа 20 инареиҳаны атәылақәа рҿынтә иалахәыз актәи аҭыԥ ааныркылеит, убри ихьӡара дуӡӡоуп ҳәа иаҳԥхьаӡоит ҳара, уи Гәдоуҭа араион амацара азы акәӡам, Аԥсны азыҳәангьы. Иара убас Валера Таниа дызхагылоу ансамбль сынтәа иҿыцны иҟоуп, акәашаратә театр ахьӡҵаны, актәи ақәгылара абыржәы декабр 20 рзыҳәан Аҟәа иқәгылеит. Уигьы ихьӡароуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Иара убас аспорт атәы уҳәозар, Гәдоуҭа иалҵыз, Гәдоуҭа ашкол иааӡаз, аспорт школа иааӡаз Инар Кетиа Урыстәыла дачемпионхеит, Европа дачемпионхеит, адунеи дачемпионхеит. Ари Аԥсны акәым, Гәдоуҭа араион акәым, атәыла дуқәа ус еиԥш аихьӡарақәа змоу маҷуп. Вот есышықәса реиԥш иааиуа ашықәс ҿыц иҵегь абзиара ҳзаанагоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аха абзиара ҟалара азыҳәангьы ҳарҭ хәыҷык аус ҳуроуп. Ҳақәгәыӷуеит сынтәатәи ашықәс аҵкьыс еиӷьхоит ҳәа, иара убас абарҭ ҳазҿу ҳусқәа ашықәс ахала аҵыхәала ҳахьӡаны, ҳалганы ҳажәлар ирбар ҳҭахуп. Гәык-ԥсыкала иааиуа ашықәс ҿыц шәадаҳныҳәалоит ҳаргьы. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Анаҩстәи анҵамҭагьы азкуп ашықәс аихшьаалақәа. Гагра араион аҟны иҳаҩсуа ашықәс иалагӡаны ирылдыршаз, изыхьӡаз, изхьымӡаз. Абри иазкуп Гагратәи ателехәаԥшраҟынтәи иаҳзааршьыз анҵамҭа. Иҳаҩсыз ашықәс азы Гагра араион ахадара рымчала аргыларатә усурақәа мҩаԥысуан Ахьӡ-аԥша апарк ахԥатәи ахәҭаҟны. Ари аҵакыра дгьыл иалганы иҟаҵоуп амҩахәасҭақәа, иазалхуп ԥхьаҟа асцена ахьышьақәдыргыло аҭыԥ, иара убас аӡыршә, зехьынџьара алашарбагақәеи аҟәардәқәеи ргылахоит. Ари апроект ахԥатәи астадиоуп. Абра абнахьгьы шыҟоу еиԥш, еиԥшьны иқәҳҵоит бетон иалху ахәҭақәа. Акы заҵәык ара иҟоу, ара иаҳа иҭбаауп, даҽакала хәыҷык ҳахәаԥшуеит. Ара иҟало амҩахәасҭақәа зегьы плиткақәа ықәҵаны, алашарбагақәа, нас аиҭаҳатәқәа зегьы иаҭаху зегьы ара иҟалоит. Иаҿуп уажәы аԥхьатәи астадиаҿы ҳазҿу зегьы аргыларатә усқәа роуп. Абетон, аплитка, асфальт, убарҭ, урҭ ҳанааргылалак, нас ҳалагоит аиҭаҳара иахәҭоу аамҭа анааилак. Рацәоуп иҟаҵатәу, ҳахьӡозар ҳауп ҳгәы ишаанаго. Аргыларатә усқәа ҳрыхьӡоит. Ахьӡ-аԥша ахи аҵыхәеи еиԥшны иқәчаԥоуп иахьатәи ҳаамҭа иашьашәало зхаҭабзиара ҳаракыу ахаҳә, илаҵоуп ашьац, еиҭаҳауп еиуеиԥшым аекзотикатә ҵиаақәа, ашәҭқәа. Аинвестпрограмма инақәыршәаны шықәсыбжак аахижьҭеи нап аркуп Гагратәи абжьаратә школ аномер 1 аргылара. Иахьа арҭ аусурақәа иарбаз аамҭа иаԥасны имҩаԥысуеит. Аԥсуа школ аргылара ҷыдала ахылаԥшра аиҭоит Гагра араион ахадара аиҳабы Заур Бганба. Ари аус иҟарҵо есымша ҳгәы иҭоуп, игәаҳҭоит, Аԥсны напхгара игәарҭоит. Уажәы ааигәа иҟан аделегациа Урыстәылантә инвестпрограмма иаҿу, игәарҭеит иҟаз, ахәшьа бзиа аҭоуп. Ашкол идыргыло уажәтәи аамҭала ибзиаӡоу ҳашкол иҟалоит. Аҵаратә процесс ахьымҩаԥысша ахыбрақәа ахԥатәи реихагылақәа рышьҭыхра иалагахьеит. Ашкол аҵакыраҟны хазы хыбрақәаны иргылахоит акттәи аспорттәи залқәа. Аобиектқәа рыԥшьбагьы еиԥшьхоит иарку аиасырҭақәа рыла. Заур Бганба иазгәеиҭеит аинвестпрограммала имҩаԥысуа аусурақәа рхылаԥшразы уажәааигәа Урыстәылантәи иааз акомиссиа аԥсуа школ аргылара ахаҭабзиара ахә ҳаракны ишыршьаз. Гагра араион аҿиара аинвестпрограмма инақәыршәаны Гагратәи амшын аԥшаҳәатә парк аҟны нап аркуп акапиталтә ремонт актәи ахәҭа амҩаԥгара. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны раԥхьа иргыланы арыцқьара иалагеит аӡҭачқәеи урҭ рыҵаҟа иҟоу аӡцарҭатә системақәеи. Иазԥхьагәаҭоуп архитектуратә комплекс Колоннада аиҭашьақәыргыларагьы. Убас аус адулахоит архитектура-ландшафттә комплекс, аԥсы рхарҵоит апарк аҟны иҟоу иуникалтәу аҵиаақәа. Иахьазы апарк аҟны иазҳауеит 401 аҵиаа шьахәқәа. Урҭ аагоуп Канартәи адгьылбжьахеи Америкатәыла аҿацәқәеи Сириеи уҳәа рҟнытә. Ари аҵакыраҟны иҟоуп апарктә ӡҭачқәа рсистема. Дара иҭбаау рыҟнытә еиҳа имаҷу рахь ииасуеит аӡцарҭатә цәаҳәақәа рыбжьаҵаны. Агәра ҳгоит Гагратәи амшын аԥшаҳәатә парк даҽа шықәсқәак рышьҭахь аамҭа иашьашәало Аԥсны иреиӷьу аҭыԥ ԥшӡарақәа ишыруакхо. Сынтәа иҵит 25 шықәса Гагра араион ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә ахы иақәиҭтәуижьҭеи. Ари раԥхьатәи аиааироуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых аҟны. Гагра ахақәиҭтәра ҳаибашьцәа ирнаҭаз аԥышәеи агәаӷьреи ирылҵшәахеит ԥхьаҟатәи аиааира дугьы. Аныҳәа аҽны Гагра ақалақь аҟны имҩаԥысуан агәырӷьаратә усеиҿкаарақәа жәпакы. Араион ахадареи арратә комиссариати ирыцырҵеит Гагра араион ахақәиҭтәра 25 шықәса ахыҵра ахьӡала ҷыдала иаԥҵоу аиубилеитә медалқәа хықәкыла Гагратәи ажәыларатә операциа иалахәыз аибашьцәа аранашьара. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Нхыҵ Кавказынтәи иааз ахатәгәаԥхаҩцәагьы. Ахәылбыҽха Ахьӡ-аԥша абаҟа аҿаԥхьа имҩаԥган ашәҭ шьҭаҵара ацеремониа. Уи рхы аладырхәит аибашьра аветеранцәа, иҭахаз рҭаацәа, атәыла анапхгара. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа, араион араион ахадара, анаплакқәеи аусбарҭақәеи рхаҭарнакцәеи, ашкол хәыҷқәеи астудентцәеи, ауаажәлари араион иаҭааз асасцәеи. Анаҩс имҩаԥган акциа «Ԥсра зқәым ахаҿқәа». Ахьӡ-аԥша абаҟантәи амҩа хада ианысны, Гагра араион ахақәиҭтәра аниҭахаз, 117-ҩык аҵеицәа рфотосахьақәа рыманы астадион аҟынӡа иааит ашкол хәыҷқәа. Аныҳәа иацҵан Аԥсны афырхаҵа Даур Ахвледиани ихьӡ зху астадион аҟны. Уи атеатртә музыкатә цәаҩа аман. 1000-ҩык ашкол хәыҷқәа рыла астадион ашҭаҿы иаԥҵан ҳҳәынҭқарратә бираҟ асахьа. Астадион аҟны еизеит 3000-ҩык инарзынаԥшуа ауаажәлар. Дара рзы имҩаԥган Аԥсни Нхыҵ Кавкази рышәаҳәаратәи рыкәашаратәи коллективқәа злахәыз аконцерттә программа. Ишыжәдыруа еиԥш, сынтәатәи ашықәс азы Гагра араион аҟны акурорттә сезон маншәаламхеит, аха уеизгьы араион ахадара руаажәлар ргәы карыжьуам, ирылшо зегь ҟарҵоит рыбзазара аиӷьтәразы. Агәыӷра ҳамоуп иааиуа ашықәс ҿыц иҳаҩсуа аасҭа акырӡа еиӷьхап ҳәа. Аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аилаки Аҟәатәи ақәыԥшцәа рыҩни рыбзоурала еиҿкаан абызшәа аҿиара иацхраауа иҳараку аҩаӡара ҳәа хьӡыс измоу апроект. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны Аҟәатәи ашколқәа рынӡатәи аҵараиурҭақәа рааӡаҩцәа қәҿиарала аҽазыҟаҵарақәа ишырхысыз ала сертификатқәа рырҭеит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аилак ҳбызшәа аҿиаразы инанагӡахьоу апроектқәа иреиуоуп ашколқәа рынӡатәи ааӡаҩцәа ирзеиҿкааз аҽазыҟаҵарақәа. Атренингқәа хықәкыс ирыман ааӡаҩцәа рзанааҭтә ҩаӡара ашьҭыхра. Хықәкысгьы иамаз, раԥхьаӡа иргыланы уи абарҭ ахәыҷбаҳчақәеи ааӡаҩцәеи иахьатәи арҵаратә-ааӡаратә процесс аҟны иааныркыло аҭыԥ аилкаара, уи анализ аҭара, насгьы апрактикатә шьцыларақәеи азнеишьа ҿыцқәеи дырбареи абызшәаҵараҿы, насгьы аус рыдулареи. Апроект аиҿкааҩцәа руаӡәк, Аҟәатәи ақәыԥшцәа рыҩны аиҳабы Елена Кобахьиаԥҳа лажәақәа рыла, ари аҩыза аҽазыҟаҵарақәа акрааҵуан аиҿкаара ргәы иҭоуижьҭеи, аха ари аҩыза аҩаӡара аҭаны раԥхьаӡа акәны сынтәоуп ианымҩаԥгахаз. Атренингқәа мҩаԥысуан жьҭаареи аԥҵареи мзақәа рзы. Рыҽрыладырхәит 20-ҩык инарзынаԥшуа ааӡаҩцәа. Елена Кобахьиаԥҳа илҳәеит атренингқәа хықәкыс ишрымоу ашколқәа рынӡатәи аҵаратә усҳәарҭақәа рҟны ахәыҷқәа аԥсуа бызшәазы рдырра аҩаӡара ашьҭыхра. Аҽазыҟаҵарақәа ирхысыз ааӡаҩцәа асертификатқәа рнапы иадыркит. Сабикиԥҳа Зита. Хачан Шьазина. Алиас, ахәыҷбаҳча Алиас, да? Азыҟаҵарақәа акы акәӡам имҩаԥаҳго, еиуеиԥшым ауп, еиуеиԥшым аҟны еиуеиԥшым азнеишьа амазароуп, убри еиуеиԥшым азнеишьа аҟны ҳхы иахьҳархәақәаз даара ирацәоуп. Сара ҭабуп ҳәа расҳәоит, иахьа ҳҵара ацҵараҿ, аихаҳараҿы адырра дуқәа ҳазҭаз, уи рџьабаа шымариам, ишыцәгьоу зегьы иаадыруеит. Убри ҳара ҳаԥсаны иҳарҭаз адырра алҵшәа ҳзаарԥшуа ҳҟалартә, убас аҭагылазаашьа ҳаур ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, ари апроект аринахысгьы иацҵахоит Аԥсны егьырҭ ақалақьқәеи араионқәеи рҿы. Иара убасгьы иазгәарҭеит урҭ аҵшәа бзиақәа шаадырԥшуа абызшәа аҿиара ишацхраауа. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, аныҳәатә ԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа асабша аухеи амҽыша шьыжьымҭани ақәа леир алшоит. Уахынла 5-10, ҽынла 11-16 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 12 градус ыҟоуп. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, аефир аҿы ҳаиқәшәоит иаарласны.